He tau nui tēnei mō ngā kaupapa nui o te ao Māori i eke nei ki ētahi huritautanga whakaharahara. Ko te reo, ko te kapa haka, ko tēnei hōtaka tonu nei a Te Karere ētahi i whakanui huritau kāmehameha i tēnei tau nei. 40 tau te kaumātua o Te Karere inaianei. Nā reira e tika ana kia rere te mihi ki te hunga i para i te huarahi, ki te hunga i takahi i te huarahi, otirā ki te hunga i whakawhanake i te huarahi, arā, kia eke a Te Karere ki tōna huritau 40. Ko te reo te waka i ora mai ai te reo Māori. Mā roto mai i te mātaurana, te kapa haka, me te pouaka whakaata. Nō reira, kei ngā wehi o te rangi. Engari arā hoki te huna i noho kiriweti nei ki tēnei kaupapa i te tau 1972. Ko te petihana mō te reo i tae ki te aroaro o te Pāremata. Make the public aware that the Maori language is not dead and has no real hope of dying. Nā te huna o nā tama toa tēnei kaupapa i kōkiri ahakoa hoki e ora nui tonu ana te kaikiritana i waenganui hoki i o rātou ake iwi. I got punched up by our own people, you know, who um, thought we were causing trouble between them and, and their Pākehā mates. So it wasn't an easy process. Nā ō rātou whakapau kaha ka kawehia ake te rani tuatahi mō te reo nā whai anō te wiki o te reo. Ka mataara hoki te tū o te reo ki roto i nā kura. Koia pea te tino rerekētanga o taua wā ki ēnei wā, kua kua reo Māori katoa nā pouārihi o nā kaumātua o taua wā. Hoi anō, nō te tau i kōkiri te petihana o te reo mā te waiata me te haka i tīmata ai tēnei huarahi. I tēnei tau ka hanaia he kōpae hei whakanui nā tau 50 o Te Matatini. Nā reira ko te whāinga nui o tēnei kōpae ko te kohikohi mai i ngā waiata o mua kia tū tonu, kia tū tika anō i ēnei wā tonu ana ka ora mō ngā 50, 100 tau e heke mai nei. Mai rā anō i te tau tuatahi he tini, he mano o rātou i tū mai ki nā whakataetae, engari 11 anake nā kapa kua toa i tēnei kaupapa. Kei te ora tonu ki ahau. Kare taea e tēnei kaupapa ki te whakangaro. Kāti rā ko nā hui nui tū tēnei tau mō te kapa haka hei whakaritena mō te hui nui ki Tāmaki Makaurau kua roa e whāia ana mai rānō i te mate kōwhiori. Kua wareware katoa tātou i ngā momo te whakapapa o te mea māmā, o te pūkana, o te wiri, nō reira, kei te tīmata tātou mai te tīmatanga anō kia āta whāngaihia ki tō tātou whānau o reira. Mai te petihana o te reo me nā whakataetae kapa haka, ka 20 tau anō ka tipu mai te kohana reo. I tēnei tau hoki ka whakanui te kohana reo o Waihīrere i nā tau 40 i tū ai rātou. He rawe, ā, ko tō mātou kaiako ko Nanny Nuku, ko tōna kaiāwhina ko Nicole Beach. Arā hoki, te nuinga o te wā ka haramai tētahi kuia hou o ētahi māmā o ngā mātua nei. Ki tēnei kōanga, ko ōku hoa, ko ōku whanaunga, me ō, me tōku teina anō hoki i haere ki tēnei kōhanga kia tipu ai tō mātou whakaaro. Tēnā, me te tohu whakapakari i whakamanahia e Te Tāhuhu o Te Mātaurana, ahakoa kua 20 tau e noho tārewa ana. Ki waenganui nā whakanui ko te 40 tau a Te Karere. Mai te rerenga wairua ki Rakiura, kua kapi katoa ngā kaupapa o te motu i Te Karere. He hōtaka mō nā take o te ao Māori nā Derek Fox rāua ko Whai Nutter i hautū i te tau 1982. E kore e mutu i konei. He rite ki tō tāua reo. Ka haere motuhake tonu. He tūāpapa mō nā kanohi Māori ki runa i te pouaka whakaata. 40 tau ki muri, ka kite tātou i ngā hua o ngā mahi o ngā tama toa. Mō nā tau maha, ko rātou nā ika ā-whiro mō nā take Māori. Rongo kau ana rātou i te reo Māori e kōrerotia ana, ko tīmata ngā whakangutungutu a te iwi kare matatau ki te reo Māori. He huhua nā mahi i roto i te 50 tau, te reo Māori, kapa haka me te kohana reo. Koinei te ao o nāianei, pērā hoki ki tō tātou kaiwhakataki a Te Manahau kua eke ki te 20 tau ki runa i te pouaka whakaata, ā, kāre ia mō te karo i tēnei kaupapa hei te tau hou. He whare e pupuri ana i wā tātou kōrero tuku iho i tō tātou reo. Taro Black, Te Karere. 20 tau, āe marika. Kātahi hā te, te wā roa rawa pea ki tēnei tūru ōku.